Сӕхиуӕтты чи фесӕфта, уыцы бинонтӕн ацы бонты сӕ рыст сног вӕййы ӕмӕ та ногӕй цӕстытыл ауайынц уыцы ӕртӕ дудгӕ боны. Скъолайы спортивон зал та сын свӕййы сӕхиуӕттимӕ фембӕлыны фӕрӕз. Афтӕ сӕм фӕкӕсы, цыма сӕ уарзон адӕм ацы бонты уым вӕййынц. Ӕнустӕм баззад Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы Гугкаты Инга дӕр. Тынг зын у адӕймагӕн, фӕлӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ рӕстӕг исы. Рӕстӕг ницы исы. Уый адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ айсы. Ахӕм хъӕдгӕмттӕ байгас кӕнынӕн рӕстӕг хос нӕу, зӕгъы Дулаты Симӕ. Абон дӕр сӕ хъуыды кӕны уыцы ӕртӕ боны дӕргъы цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой. Йӕ хо Ленӕйы иунӕг чызг Инга дӕр уӕд ӕгъатыр террористты къухтӕм бахауд. Афтӕмӕй та дыууын цыппараздзыд чызг хъуамӕ скъолайы уӕвгӕ дӕр ма уыдаид. Фӕлӕ йӕ чысыл ӕмбал сӕ сыхӕгты лӕппу фыццаг цыд скъоламӕ ӕмӕ Ингӕйы дӕр йемӕ акодта. Мӕ уыцы лӕппу Ингӕйыл тынг ахуыр уыди. Мӕ Инга уыцы рӕстӕг Сочийы уыди, уым отдыхать кодта. Шестой число хъуамӕ ссыдаид сентябры. Мӕ гыццыл лӕппу ныдздзырдта, у меня, дам, праздник будет, мӕ, дам, не приедешь, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕхудты нӕ бацыдис ӕмӕ ссыди. Уӕд ӕртӕ боны уыцы спортивон залы чи фӕбадт, уыцы адӕм зындоны фӕлварӕнтӕ сӕхиуыл ӕгӕронӕй банкъардтой. Сывӕллӕттӕн цӕхгӕр аивта сӕ миддуне. Цыма куыд уыдис уым, спортивон залы, уыцы ӕртӕ боны Инга? Цыма цытӕ бавзӕрста? Куыд фӕрӕзта уыйбӕрц сывӕллӕтты зындзинӕдтӕ уынгӕйӕ уыцы зӕрдӕхӕлар ӕмӕ адӕймагуарзаг чызг? Ацы хъуыдытӕ абоны онг уӕззау уаргъау цӕрынц немӕ, зӕгъы Ингайы мады хо Симӕ. Тынг зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр нӕ нӕ уырныдта, ахӕм хабӕрттӕ дзы ӕрцӕудзӕнис, уый. Мах фӕстаг сахатмӕ дӕр уӕдмӕ хъуыды кодтам, что аирвӕздзысты, рауадздзысты сӕ, исты сагурдзысты ӕмӕ сӕ рауадздзысты, зӕгъгӕ. Уый никӕй хъуыдыйы уыди. Афтӕ бабын уыдзысты уый. Сабиты сӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты алыхуызон цӕфтӕй тугкалгӕйӕ сыгъд буӕрттимӕ рынчындӕттӕм ластой. Фӕлӕ уыдонимӕ Ингӕй куы нӕ ссардтой, уӕд хиуӕтты бахъуыд моргмӕ цӕуын. Иу уӕззау фӕлварӕн та ма сӕм ӕнхъӕлмӕ каст уым. Ингӕйы мад Ленӕйы зӕрдӕйы цы уыд, уый зын бамбарӕн у абон. Махӕй уыцы бон не ссардтам, уыцы бон куыдтӕтӕ уыдысты, больницӕйы кӕрты фӕлӕууыдыстӕм, изӕрмӕ ластой, ластой, фӕлӕ Куы нӕ уыди уыцы бон, уӕд ацыдыстӕм горӕты моргы сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдӕм ацыдыстӕм. Ӕмӕ моргы бадтыстӕм, адӕм куыд бадтысты, афтӕ мах дӕр уым ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ленӕ нӕ бацыдис, дам, уырдӕм нӕ бацӕудзынӕн, зӕгъгӕ, махимӕ бадти, афтӕ катай кодта, афтӕмӕй, фӕлӕ ныууагъта нӕ уым, афтӕмӕй рацыди. Не сси йӕ бон. Ну, ӕвӕццӕгӕн, ой, фенын мӕ фехъусын йӕ бон нӕ бауыдзӕн, зӕгъгӕ, йӕ зӕрдӕ ӕвӕццӕгӕн къултыл йӕхи хоста ӕмӕ рацыдис. Стӕй уӕд мӕ хо бацыдис ӕмӕ йӕ хой базыдта куыддӕр ӕгъдауӕй. Ныр сӕ хъуыдис базонын цӕрын ӕнӕ сӕ хуры хуызон райдзаст ӕмӕ хӕларзӕрдӕ чызгӕй. Дӕ хъӕбулы дӕ хъӕбысы акӕныны мондагӕй мӕлгӕйӕ цӕрын ӕнӕныфс ӕмӕ ӕнӕбӕллицтӕй. Ахӕм уыд Ингӕйы ныййарджыты цард. Йӕ фыд Виктор ӕнӕ йӕ чызг ӕхсӕзмӕ йеддӕмӕ нӕ бафӕрӕзта, йӕ бон уыцы рыстӕн ныффӕразын не сси. Йӕ зӕрдӕ чи у, уый даже йемӕ нӕ бацӕуа, мӕ иунӕг къам райса, уый дӕр йӕ бон нӕ уыдис. Ахӕм лӕмӕгъ зӕрдӕ уыди уый дӕр. Ӕмӕ ма ӕхсӕз мӕйы куыддӕр ӕгъдӕуттӕ йӕ афтӕ хъӕрзгӕ нӕтгӕйӕ фӕцарди. Стӕй уӕд ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ амард йӕ зӕрдӕйы. Мад та гьер суанг дыууадӕс азмӕ дӕр шестнадцати годы амарди йӕхӕдӕг. Йодмӕ дӕр нӕдӕр чындзӕхсӕвмӕ никуал ацыд, нӕдӕр куывдмӕ никуал ацыд. Афтӕ йӕ цард йӕхицӕн ныййад кодта. Царди афтӕ. Мӕнӕ, дам, кӕд баходынмӕ кӕддӕр никӕд, уӕддӕр, дам, зӕрдейӕ никуыма бахудтӕн. Ӕстдӕс азмӕ бирӕ аивта беслӕйнӕгты царды, фӕлӕ адӕмы иумӕйаг рыст къаддӕр нӕ кӕны. Рӕстӕгӕн дӕр йӕ бон ницы у. Симӕ та рафӕлдахы сӕ бинонты царды ӕвдисӕнтӕ. Мӕнӕ ам Инга йӕ мад Ленӕимӕ. Ам та нырма чысыл саби у. Ай та йӕ фыды мадимӕ. Ӕмӕ цыма нӕ уыдысты уыцы судзаггаг ӕртӕ боны. Фӕлӕ та сӕрымагъз адӕймаджы раздахы ныры цардмӕ. Ӕнӕ Ингӕйӕ. Сахуыр сты. Гугкаты Иринӕ, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.